Pamiarsa, ring sajeroning pamargin upacara majanten kasarengin olih pamargin ngejut karangan majeng krama sane ngaturang ayah ring upacara piodalan. Budaya puniki kakantenang sampun daweg riin kamargiang antuk nincapang rasa saling asih parantaraning krama. Ngejot karangan utawi ajengan sane sampun kadapdapin becik, pinaka tradisi unik daweg riin sane kalaksanayang olih samian krama ring Pulo Bali. Ring sajeroning pamargin piodalan, ngejot karangan nenten wantah kaicen majeng krama wiadin keluarga, nanging taler majeng krama tiosan sane sampun ledang ngaturang ayah ring pamargin piodalan. Karangan sane madaging ajengan lawar, gejek, komoh, jukut, kacumawisang olih patus desa. Tiosan punika krama negak madue amongan antuk ngicenin karangan punika majeng krama saking dura desa sane sampun ledang ngaturang ayah. Sajeroning pamargin ngejot karangan, patus desa prasida ngaryanin 400 kantos 500 karangan. Ngejot karangan ketanyane kamargiang arahina sadurung pamargin piodalan. Kajantenang malarapan pamargin ngejot karangan, pinaka pangeter orti sangkaning krama sane ngejot, pacang ngamargiang upacara adat kaagamaan, tiosan punika taler kaaptiang upacara piodalan sida mamargi antar labda karya. Tiang jagi pacang ngaturang suksema teken para ulu-parulu sane sareng nyukseskan pakaryan tiang iriki muputang ring Dadia Tangkas Kuri Agung Sanggah Kawanan di Tenagi Sepe. Nah, niki tujuannya tiang makarya karangan, dibudayakanlah tiang seperti nika kenten. Ah, nika menunya napi? Menunya ada lawar, gecok, lawar buleleng pada umumnya nika. Ada gecok dan sebagainya. Napi ja wenten sane lebeng, sane ada uket riki, niki sampun tiang icen ampun. Tradisi puniki pinaka sarana antuk nincapang karumaketan keluarga parantaraning krama, mangda samian krama sida ngamanggihin kasukertan. Komang Yuda, Bali TV.